Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Lai Siangtho masa sungah Pasian in kamsang dingin Samuel a sapna thu i za a, i cin ding thu ei thupha tampi tak zong om hi. Tuate lakah i phawk khak sunsunte kikum khawm ni. Hannah in a pasal Elkanah itna a ngah hangin tapa nei lo ahih manin a lungnopna zah dingin ah lungnuam thei lo hi. Tua ciangin thukham singkuang omna Shiloh ah amah pai-in tapa khat a piak nadingin Topa tungah thu ngenin kiciamna bawl hi. Pasian in Hannah thungetna dawng a, amah tapa khat pia-in a min Samuel phuak pah hi. Samuel a khiatna in Pasian kiang pan a ka nget tapa a cihna ahi hi. Samuel kum 3 khawng phak ciangin ah Hannah in Pasian tungah a kiciam mah bangin biakinn ah paipih in siampi a sem Eli kiangah pia a, Topa tungah amah ka kawm hi, ci-in ah hong ap ngiat hi. Thuzui nu le naute, eite in zong Topa tungah thu ngenin kamciam i piak leh i kamciam mah bangin i tangtung sak zawh nading, kamciam tawh kizui-a i nuntak zawh nadingin ah hanciam ni. Hih munah i phawk ding a thupi mahmah khat in ah Pasian tungah upna le muanna tawh lungkia lo a thu a ngen mite in ngah loin om lo cih thu ahi hi. Ahi hangin ah kamsang Eli i tate in ah kiphasak kiliansak in ah Pasian thuphate zangkhai ngaihsut kha uh a, Topa deihna bangin gamta nuam lo ahih manun a pa uh siampi za tanlawh uh hi. Tua ahih manin ah Samuel tungah Eli siampi za hong kipia ta hi. I theih ding thu khat ah Pasian thupha pen gam bangah a kiluah suksuk thei, a kipia thei ahi loh lam hong phawksak hi. Thupha i ngah leh zong thalawh kul hi, thaman piak kul hi cih zong hong phawksak lai hi. Pasian a masa penpen in Samuel a hopih ciangin, hong gen in Topa aw, na nasempa in za hi, ci-in dawng kik hi. Hih pen Samuel in a thei pak hi loin Pasian sapna ahihna Eli in ah Samuel na theisak hi. Tua manin ah Samuel in ah Pasian siampi Eli i thu le Pasian thu hong mang pah hi. Tua manin ah Pasian thuhilhnate a theih nading le a sep zawh nadingin ah hong kiging tawntung hi. Tua manin ah Samuel hong khang in ah Israel mite makaipa hong suak a, a mite thuman tak le cihtakna tawh hong makaih vinven pah hi. Tua manin thuzui unau nu le pate, Topa in Samuel a sap mah bangin tuni-in nang le kei zong amah nasem dingin hong sap lam phawkin, i hihna zahzah le i panmun ciat panin Topa ding lungsim thaneih zah tawh thumanna, cihtakna le hanciamnate masuanin mapang khawm ciat ni. Salan dawngtawina ah, hih lai-ah om ing Topa aw, nangma deihna bang a sem dingin kong pai hi, ci-in la tawh i sak mah bangin lungdam kipakin Topa na i sep theih sunsunte thasial loin ah sem ciat ni. Pasian nasep i cih pen a ut khempeuh in ah a sem nuam khempeuhte in sep theih bawl theih thu zong hi khin tuan lo hi. Pasian i sep nadingin, Pasian na i sep zawh nadingin zong nu le pate i thungetna zong a kisap banah, ei a tanu a tapa Pasian nasem dingte, Pasian nasemte in zong i hanciamna le gamtat hoih gamtat pha i neih ding, gah hoih gah pha i neih ding kisap lam zong hong phawksak lai hi. Lai Siangtho nihna ah Misiangtho Paul in Korintu khua thuzuite a genna ah, Pasian hong sapna pen a siangtho nuntakna hi. Tua ahih manin note in na kha uh le na pumpi mahmah uh a siangtho dingin kemcing un. Leitung ci le sa deih gah na tualbual kei un. Bang hang hiam cih leh tuisawpna na san uh ciangin note pen Topa Jesu pumpi nate le Kha Siangtho pianpih na hi uh hi, hong ci ngen uh hi. Tua mah bangin ah eite khat ciat khat ciat in zong tuisawpna sakramentu a sang khinsate hi mah bangin Topa Jesu pumpi nate i hi a, i pumpite zong Kha Siangtho biakinn ahih mah bangin a siangtho dingin i kepcing ding ahi hi. Tua hi a, Topa tawh a kilawm a kituak dingin ah ka pumpi koici bangin zang ka hi hiam cih tuni ei Khristian nang le kei kisittelin puahphat ding a omte puahphat ciat ni. John in ah Jesu tawh a masa penpen a kimuhna ah hong gen ciangin ah, hong gen nop thubulpi in ah mi khatpeuh in Jesu nung a zuih khit ciangin ama tungah bang thu hong piang ahi hiam cih thu a hong hilh nuam ahi hi. Tuiphumpa John in Jesu hong pai a muh ciangin John le Andrew a nungzuite kiangah Jesu thu gen pah hi. Lungdam lua ahih manin Jesu kawk a, "En un, hih lai-ah Pasian Tuuno hong pai hi," ci-in hong tangko hi. Tua hun a kipanin ah amaute Jesu nungzui hong suak bek tham loin midangte zong Jesu nungzui a suah theih nadingin ah hong lawp mahmah uh hi. Andrew zong tai pah vingveng in ah a sanggampa Peter pen Jesu kiangah hong puak hi. John in a sanggampa James pen Jesu kiangah hong puak leuleu hi. A zing ciangin Philip in zong Jesu mu a, mallang takin tai-in a zawlpa, a lawmpa Nathanael zong Jesu kiang mah hong paipih leuleu hi. Siampi Eli i thuhilhna hangin zong Samuel in Topa sapna dawng thei hi. Tua mah bangin thuhilhnate, John in hih bangin a thupiangte hong gen ciangin ah Jesu in Khristian thuzui khempeuh ama kiangah hong sapna hong theisak kik nuam ahi hi. Jesu sungah upna i neih khit ciangin i sansa thupha hamphatnate, i kim i pam a om mite Jesu kiangah a puak nuam, ama hanga i ngah lungnopna pen midangte tungah zong hawmsawn nuam hi cih thu, lungdamna thu ki-imcip thei lo hi cih zong hong hilh lai hi. Tua le thuhilhnate, tuni i kidot ding khatah Jesu in nang le kei a dingin kua ahi hiam? Tua thupi hi. Lai Siangtho Jesu pen Gumpa Honpa tua ci hi. Nang le kei a ding tun amah kua in i zang hiam, i sang hiam, i nuntakpih hiam? John in Jesu pen mawhna pan hong gumkhia, leitung mawhnate a lakhia Pasian Tuuno na ci hi. Tua in bang hong phawksak hiam cih leh, Paska tuuno sisan in Israel mite Egypt gam saltanna le sihna pan a hotkhiatna lim hong gen kik ahi hi. Tua mah bangin Topa Jesu in zong singlamteh tungah sisan luanga hong gupkhiatna tawh eite hong siangthosak, hong damsak, mawhna saltanna pan hong suaktasakin, mawhna thaman sihna pan hong honkhia hi, cih thu hong hilh nuam ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Andrew le John te in ah Topa Jesu kiangah, "Sia aw, koi-ah om na hi hiam?" ci-in a dot ciangin Topa Jesu in, "Hong pai uhla hong en un," ci ziau lo hi. Gam uite in kua na hi, vasate in bu na hi, mihing tapa na hih leh a lungak nading mun nei lo hi, hong ci ngeu hi. A tawpna ah Jesu tawh zan thapai a kiho khit ciangin Andrew le John te in Jesu nungzuite hong suak ta hi. Hih in bang hong theisak nuam hiam i cih leh, Topa Jesu in ah David kumpipa lim a lakna, a pu David tawh a kibatna uh hong theisak nuam hi gige. Saul in David thah dingin a umcip a leizon ciangin, David in a om nading le a belh ding inn le lo nei lo, gam uite bangin suanghawm sung belin a lup kawikawina tawh hong kibang hi. Topa Jesu in i lungsim sungah i nuntakna mun a ngah hiam? Amen. Topa Jesu in amah omna ahi tawntung nuntak nopsakna innpi vantung gam nusia in dahna, kahna, gilkial dangtak, lunglen khuangaihna tawh a kidim i tenna sim leitungah hong pai-in bangmah a nei lo mizawng bangin om ding ci bang hong teel ngiat hi. Mihingte in inn le lo, neih le lam a kicing tagah a neite enpih in mun pia uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in ahih leh inn le lo, sum le pai, neihsa lamsa a hauhnate sangin ah ama deihna le hong itna sungah thuman thutak tawh a nungtate itin maipha pia-in na teel zawzek hi. Topa Jesu in Bethlehem khua bawng bu sungah zawngkhal takin hong suak. Nazareth khua kiniamkhiatna tawh hong khangkhia. Mawhnei bangin Kalvari mual tungah sihna hong thuak banah a thawhkik khit ciang nangawnin zong Pasian a suahna le mihing a suahna nam nih tawh siangthopi buk sungah tu dangin ah a nopcinna om lo, mun khat beek teel loin ah hong ompihna tawh a itna hong lakdelh lai hi. Tua manin a thu unaute, Topa Jesu in Andrew le John te kiangah hong pai unla hong en un a cih mah bangin eite in zong Topa omna ahi siangthopi bukah Topa aw, nangma deihna bangin a sem dingin hong pai ung ci-in ah thungen ding le amah i it thuk zelzel ding kisam hi. Hannah bangin i lungsim khempeuh ama tungah pulakin i lungkhamnate ko den ni. Tua hileh amah in i thungetna zong za-in hong sang ding a, lungdamna a kicing i ngah ding hi. Eite pen Jesu nung a zui ding, amah bangin siangtho in midangte in amah a up theih nading le a sam dingin Pasian in nang le kei hong teel hong sap ahi hi. Nungzui nihte mah bangin ah, Topa, nang koi lai-ah na om hiam? ci-in dong lehang Topa in, hong pai unla hong en un, hong ci ding hi. Ei thuzuite in a tawntungin Pasian a zong le a mute hih ding kisam hi. Topa Jesu pen hih leitungah hong ompih ding le a picing nuntakna hong pia dingin a hong pai ahih mah bangin, amah hong piak nuntakna i ngah nadingin amah in nisimin eite kiangah hong pai-in, ka nung hong zui in, ci-in hong samsam den hi. Mi tampi takte in ah Topa Jesu pen cina damsak thei pa ci-in thei ahih manun, natna tuamtuam pan damna a ngah nadingun a nung zui uh hi. Pawlkhatte ahi uh leh Topa Jesu in thugente zaknopsa in zaza nuam ahih manun Topa nung zui uh hi. Pawlkhatte leuleu lah Pasian Topa Jesu pen na lamdang bawl thei pa in mu a, amah na lamdang bawlte mu nuam uh ahih manun ama nung zui uh hi. Pawlkhatte ahi uh leh a diakdiakin Pharisee-te in ah Topa Jesu pen galin mu uh a, Topa Jesu a thah nop, a mat nop, a khelhna, a mawhna a zon nop manun Topa nung a zui uh ahi hi. Tua ahih leh tuni thuzui unaute, nang le kei in zong bang hangin Pasian umin ama nung zui i hi hiam cih i theih ding kisam. Jesu maw a thupha? Nungzuipi Petru in ah Topa kiangah, Topa aw, kote kua kiangah pai ding ka hi uh hiam? Nangmah bekin nuntak tawntungna thu na nei hi, a cih mah bangin, eite in zong Topa Pasian tungah upna lian i neih banah Topa lo tawh eite bangmah hi lo, bangmah hih thei lo hi hang cih i kitheihsiam ding tunin Topa in hong deihsak hi. Eite i nuntakna in Topa hang bek hi in ah, Topa sung bekah a picing nuntakna, lungnopna le gupkhiatna bucing om hi cih um in ah, Topa nung a zuite i hih zawh nadingin ah hanciam tawntung ni. Tuni i leitung nuntakna i kim i pam en lehang khamangthang tampi takte om ta hi. A nungtolh Khristian kitam hi. vot la vot lo, sa la sa lo Khristiante tampi tak om ta hi hang. Hih leitung nuntakna in bang khiatna nei hiam cih lungngai in leitung huaihamna, leitung nate tungah kingai in mawhna, gamtat siatna tuamtuamte tungah lungnopna a zuang mi tam mahmah ta hi. A diakdiakin khangnute. Tua manin ah tuisawppa John hang in ah Topa Jesu pen Pasian tuuno ci-in a tangko khiat mah bangin, tuni nang le kei Khristian thu umte in zong hih a lampial mawhna sung khuamial sungah a om lai mite tungah Pasian thu i tangko ding vaipuak i nei hi. Mi siangtho Andrew mah bangin khamangthang mi tampite in nuntakna man a muh theih nadingun Topa kiangah i paipih ding kisam hi. I thupha ei kiangah khawlsak kei ni. Tua tawh kizawi tawnin ah Pope Benedict 16na in bang ci lai hiam cih leh, Jesu Khrist thu tangko ding pen a beisa hunte sangin tu hunah haksa zaw thamtham hi. Ahi a lungkiat ding lo hi, sep ding hi, hong ci lai hi. Tua manin ah hih leitung in ah lungkham buaina tawh kidim hi. Ahi zongin lau in ah bangmah sem lo ding cihna hi sam lo hi. Tua Pasian sungah i upnate i thakhauhsak semsem ding hi zaw hi. Samuel bangin hong gen in, Topa aw, na nasempa in ka za hi, ci-in Topa hong sapnate nisimin dawng thei in, Topa deihna bang sem ni. Tuni Missa sungah i kisapnate i nget mah bangin, Topa aw, nang le pawlpi a ding bang sem zo ding ka hi hiam? Thupha hong pia in, ci nge lai ni. Tuisawppa Johan, misiangtho Paul le nungzuipite mah bangin, i uppa, i nuntakpihpa le i theih Pasian hoihna le a thuphate, eite in zong i sanggamte le i veng i paamte, midangte tungah a tangko zo le a hawmsawn zote i hih nadingin ah thu kingetsak ni. Hanciam tawntung ni. A za ngai khempeuhte tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.